Am Joer 2022 huet d'Pokémon Company sech nach eng Kéier geduecht, Allez hop, mir schléissen d'Generatioun 8 nach eng Kéier zesumme gutt of an dat maache mir och hei mat TL. A Kooperatioun mam Le Reservoir presentéieren ech iech hei eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith. Mir wäerten alles opmaachen, mir wäerten e bëssen iwwerdreiwen, där kennt mech jo, a mer kucken déi bescht Kaarten aus dem Set ze zéien. Net nëmmen déi bescht Kaarten aus dem Set, mee déi bescht Kaarten aus der Generatioun 8 a schléissen déi hei op eisem TL Youtube Channel mateneen of. Vill Spaass bäi Projeten! Jo, do si mer nach eng Kéier mat Ground Zenith. Ech iwwerraschen iech eng Kéier e bëssen. De Mike huet jo elo seng 159. Serie duerch. Eng Kéier big Shoutouts un de Mike a säi Projet. Jo, et ginn och Leit, déi kucke meng Videoen net, hues elo wéini esou schéi gesot. Mee ech melle mech eng Kéier zréck. Mir hat d'lescht Kéier gesot, Crown Zenith wär ofgeschloss. Mee am November respektiv Enn Oktober, mengen ech vum Gefill hier, vläit och Ufanks Dezember, déi Zäit wou ech net vill aktiv war, wou ech am gaang war ze büffele souzesoe fir meng Suen, meng meng Pai an d'Lut ze kréien, fir méi Kaarte kënnen ze kafen, hu mer da lo nach e Produkt hei, wat et och leider Gottes net am Reservoir gëtt, dat ass eng Unknown V an Lugia V Special Collection. Ech fannen et schued, dat souguer de Reservoir déi do Këscht net kritt. Déi Këscht geet vu 40 bis 50, heiansdo och nëmmen 30 Euro, et hänkt eben vun der Sprooch of. A mir hunn se hei elo iwwer Englesch eis gekrut, iwwer d'Cardmarket, well et ass e Produkt, dat gëtt et hei am Land erëm net. Et ka si vläit am Auchan, dat ee se vläit iech sou gesinn hat, wann ech et ee richteg verstan hat elo, wéini dat se eng kuerz Zäit do war. Mee et ass erëm eng eng speziell Kollektioun vun de spezielle Kollektioune souzesoen. De Lugia gëtt hei bëssen mam Unknown, also mam Incognito e bëssen aus der Generatioun 2 an an d'Luucht gehuewen souzesoen. An en Deep Dive an d'Crown Zenith Expansion an nei Iwwerraschungen an voilà, dir kennt den Text. Lugia V ass eben eng Kaart, am TCG ass oft Lugia Decks déi och competitive gespillt ginn. An hei hu mer eben eng voll Promo Kaart, den Unknown V, eng voll Promo Kaart Lugia V, eng Oversize Kaart, heescht mir hunn eng Jumbo Kaart, hunn dat soss genannt. Mir kréien e Lugia Pin, wou ech mech driwwer freeën, ee Metallic Coin wou de Lugia drop ass, 5 Pokémon Crown Zenith Pack, dat heescht mir maachen déi haut nach eng Kéier op, an eng Codekaart fir iech dann am TCG Live, wou ech jo och mëttlerweil ugefaangen hunn e bëssen ze trainéieren an ze spillen. An jo, ech spillen zwar nach mat Casual Decks, mä jo, wéi gesot, 30, 40 Euro, heiansdo geet se och fir 50 Euro, dir hutt elo erëm hei lénks oder riets oder an der Mëtt d'Price Value gesinn. An ech géif soen, mir maachen dann déi schéi Këscht hei mam Lugia op. An ech sinn e Generatioun 2 Kand, dat heescht ech freeë mech hei wierklech dat do elo opzemaachen. Jo, et ass och erëm hei dobäi an heen ass och nach ëmmer granzeg. Ja, dofir kënnt eben elo nach eng Kéier spezielle Part, éier ech dann emol urappen iwwer Cardmarket eis Missing Cuts eis ze collecten an ech hoffen haut, dat mer deene 5 Päck vläit nach en Hit hätten. Si mol gespaant. Wéi dir mierkt, d'Këscht geet méi speziell op wéi soss. Schwéier Gebuert dat hei. Kéint dat ech vläit aktuell net souvill Kraaft hunn. Mee iergsi klappt et dann. Voilà. Dir kennt mech, de Karton. Ech si kee Karton Holder, well ech brauch Plaz fir meng aner Projeten. An jo, ech sinn am gaang Saache grad ze investéieren an eben ze bestellen. Hei eben e schéine Karton, wou kee Background drop ass, deen dann gläich wäert zerklengert ginn. Ech muss awer wierklech soen, d'Këscht hunn ech iwwer Cardmarket bestallt an d'gesäit nach e bëssen, datt se Kratzen ofkrut huet. Dat heescht, wann een dat do elo wierklech kaf hätt fir ze sammelen, soen ech iech éierlech, mengen net, datt dat do an der Sammlung gefalen mat esou ville Kratzer. Mä mol Spaass hei op. Ass wierklech mat hirem Plastiks. Do kritt een eng heiansdo u sech. Dann gesitt der wat scho mol dran ass. Hei ass se och mëttlerweil, dat sinn dann zwee Stéck just nach. Plastik Nummer 1. Dann maache mer dat do esou. Plastik Nummer 2. Ech huele mol fir d'éischt alles eraus. Hei ginn d'Kaarten hei schonn massakréiert. An da kucke mer eis eben un, wat mer dann alles hei dran hunn. Ech huele mol déi schéin Vollkaart hei eraus an dann 5 Päck leeën ech eben och emol esou hei hannt openeen, datt mer e bëssen Plaz hunn an eis Saache kënnen ukucken. Ech denken, mir fänken u mam Biggest hei, eng Lugia V mam Read the, also de Wand liese mat enger Kaart, d'Hand erofleeën an deenen 3 Kaarte kanns zéien. An du kanns mat Aerodrive souguer e Stadium in Play dann eraushuelen. Déi maache mer dann an enger Sammlung dran. Jo, elo kënnt der mat senger Pikachu-Sammlung an alles. Gëtt sou lues voll. Ja, dat do waren nach schéin Zäiten. Ëmmer Flashbacks fir mech hei. Mee mir haten elo schonn eng länger Zäit, hei ass nach Morpeko-Sammlung gewiescht, eng länger Zäit keng méi Big Jumbo Cards, sou dat mer déi kënnen dra maachen. Voilà, do ass se schéin dran. Gi méi schéi Lugia-Kaarten, mee fir d'Deck geet dat do eben komplett duer. Dat ass iwwerens eng Kollektioun, du keefs der et fir déi Kaart dann ze hunn. Dann hu mer hei nach e klenge Pin. Ass och en bëssen riskyhaft, en bleift net riicht stoen, mee bon, si dës gëtt bësse gläichgewichtméisseg d'Flilleken alt gemeet. Klenge Lugia-Pin, ech muss awer wierklech soen, Flilleken par rapport zu him sengem Kierper ass bëssen iwwerproportional ginn. Dann hu mer hei Boing, et ass Kapp ginn, respektiv ja dach Zuel misst dat da sinn am Fong, Kapp oder Pokémon géif ech mol soen. Den schéin Lugia Pin fannen ech zwar richteg cool, wann een Lugia Fanboy ass feiert een dat. An dann huelen ech schon d'Sleeve raus, no zwou Stéck mol op mannst. Déi drëtt leeë mer scho prett wa mer dann Hit hunn. Eng Kéier den Unknown V, déi och hei bëssen nach gemenschelt gëtt. Dat do misst dann. Ass dat e V, mengen ech. Den, Dir wësst jo, wann déi Cognitor, déi, dat ass eng extra Schrëft, dat war a Generatioun 2 ganz schlecht gespillt. Ech sinn nach ëmmer e bëssen traureg, datt mer net Generatioun 2, Generatioun 2 kënne matenee spillen. Mat der Shady Stamp Attack, dat de Géigner verwirrt ass, Victory Symbol. An Victory Symbol ass bësse sauer, If you use this attack when you have only one prize card remaining you win this game. Also, uff, soen ech just. Dat do kéint eng Kaart fir mech sinn. Äh, besser gesot éischter net. Dat ass einfach, wann s de wëlls nach äh, Time limiten, wëlls bëssen aus de Féiss goen, ähm, spills de dann déi do Kaart. Also, kéint interessant ginn. An hei ass dann eng Kéier déi kleng Kaart, Luca W. Read, äh, de Wand liesen an Aerodive. Déi mer grad virdru gesinn hunn, ginn ech net méi allze vill dran. Ech sleeven se eben an an ech loossen se dann hei Schéin brav leien. Codekaarten, jo ech kéint se am Fong fir mech gebrauchen, mee ech weisen se iech. Mir halen dat dem Projet hei trei, dat mer alles vu Codekaarten hei an déi op Youtube och gemaach ginn, eis Projeten, datt der déi och zegutt hutt. Déi léisen ech dann och mol heihinner. Ech gesi just mäi Lugia misst bësse vläit riwwer geréckelt ginn, da leeë mer dat elo hei. Denken ech sou bäineen an d'Codekaart kritt awer sou gelies. Voilà, da 5 Päck. Dir gesitt hei 5 Boostere, 5 mol nach d'Chance eng Goldkaart ze zéien. Ech hunn de ganze Projet keng gezunn. Et ass e bësse schued, datt ech de Fazit scho lescht Kéier gemeet hunn, mee ja, et ass wann s de am Gaang bass ze léieren an dann ass undercover awer an eng Këscht iergendwou opgeploppt. Deelweis ass d'Kommunikatioun vu Pokémon Company och net ëmmer grad déi bescht. Ähm, leeë mer déi nächst Codekaart hei drop, de kritt se nach mol gelies. An hei war, sinn et der 3, nee, et sinn der 4. Ja, wann een och net méi gewinnt ass, déi Päck opzemaachen, muss een halt e bëssen iwwerleeën. Voilà, auf in den Kampf. Friends in Hisui, Luxio, Krokorok, Cherubi, Execute. Do hat a mengem Let's Play den éischte Shiny gesinn. Ech misst misst Folg 17 oder 18 sinn. Energy Retrieval, den Emolga, Love Disc. BD an den, ja, de Mister deen am gaang ass an de Wahlen aktuell erëm an Amerika an de Pre-Eliminations gudder Dinge ze sinn. Also ech si mol gespaant, ech mengen et ass am November sinn déi grouss Elektiounen, ob mer dann erëm den dat Pokémon erëm méi an eisen Teams gesinn an an Amerika dat sécher. Mee bon, wann s de tëscht Pech a Cholera d'Wahl hues ze wielen, wat soll ech iech dann dofir dozou ze soen? Hu mer net, mir hunn eben d'Chance hei tëscht Pokémon-Kaarten a Pokémon-Kaarten auszewielen. Déi nächst Codekaart fir iech an dann, voilà, maache mer dann hei den nächste Fight. Auge maache mer fir d'éischt. Lost Vacuum, Brands in Hisui Again, Ultra Ball, Energy Search, Cypher, Riolu, Yungoos, net mat scho mat engem Set hei, eis ass d'Famill komplett, Cherubi. An dann hu mer hei eng schéin Holo Energy Kaart an zu gudder Lescht nach e Galarian Perrserker. Ech muss mol wierklech kucken, ob mer déi do iwwerhaapt schonn hunn. Mee hëlt ee mat, wann ee sou eng Psycho kritt. Passt ebe gutt hei bei eisen Unknown V, fir déi dann dobäi ze leeën. Gi jo Leit, déi sammelen déi doten och. Ech hu se och éierlech gesot ëmmer eemol a mengem Binder alleguer an déi ech duebel hunn, ginn ech de Leit och gären of. Drëtte Pak, mer sinn also an der Halschent ukomm. Wat d'Pulse ugeet, hu mer bis elo just eng Psychoenergie an zwee, dräi Päck, mee et sinn eben och Gänsefüßchen just 5 Päck. Am Sënn vun erwaart iech do net ze vill. Wat et eben drëms geet, sinn déi do Kaarten, Promokaarte fir an en Deck anzebauen an eben eng, eng Jumbo-Kaart, wou een da kann, jo, wou een da kann eben domadder ugi soen ech mol. Esou, kommt déi Kaart nach vir. An dann gëtt elo eng Kéier feiereg. Dusclops, Rare Candy, Salazzle, Wailmer, Pokéball, Corphish, Oddish, dat reimt jo scho bal, Seal, De Zamazenta am Reverse an eng Kéier en Dapool am Normal Rare. Also et ass e bëssen, jo, fir dat mer bei 40, 50 Euro erausginn hu fir déi do Këscht, e bëssen aua grad. E ganz e bësse. Véierte Pak, respektiv zweetleschte Pak. Nach eng Kéier e bëssen Hoffnung hei probéieren. An jo, da war et am Fong gutt, oder war et vläicht schlecht, dat ech net schonn Kaarte kaf hunn, déi eis ebe feelen, Unlicht, Bloom, Friends in Sinnoh, Leyran, Kricketot, Aaron, Riolu, Starly, Cypher, Bidoof an eng Kéier en Lycakangrok. Aua, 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 soen ech just, wann wierklech hei mat engem Pull just erausgeet mat engem Auge. Mee bon, ech hunn deem mech dofir dozou decidéiert grad déi Këscht opzemaachen, aus einfachem Grond, et ass e Convini-Produkt an Dir kennt mech, ech wëll d'Produkter, also d'Projeten och hei um Youtube-Channel sou gutt wéi méiglech komplett ëmmer hunn, sou dat mer dat dann awer hei duerchgezunn hunn. Leschte Pak, lescht Chance, Planz, Lunatone, Krokorok, Energy Switch. Larvesta, Tangela, Beltoi, Galarian Mauzi, de Wailmer, de Solrock awer nach als Pull an eng Kéier Calibex als Reverse. An de Solrock misste mer theoretesch hunn. Kënnen op missten. Hey, kënnt Slim raus. Ass awer och eng schéi Kaart. An héi mer ginn awer nach mat engem Pull hei raus. An dir kennt mech, dir wësst, wéi dat mer dee Pull hunn, duebel hunn, wann een e brauch, just ënnert d'Kommentarer schreiwen. Den éischten ass fir aktuell ass nach e bësse roueg, wat et ëm ugeet. Kann ech och keng iwwel huelen, d'Parts gi heiansdo 10, 15 Minutten, mee ech kann net méi eng offréieren, fir eis Projeten, déi mer zesummen hei maachen, iech sou ze presentéieren. Voilà, ech géif dann soen, ech maachen hei nach eisen Binder op vun eise Youtube-Projeten. Ech sleeven nach séier eis Zeen hei an. Voilà, hei si mer. Dann wéi maache mer dat elo am beschten? Oh dach, komm mer fëllen hei zum Schluss nach virun op. Dat heescht eng Kéier den Unknown V kënnt dann hei an eis schéi Plaz, wëll d'Collection, d'Kollektioun mam Unknown jo ugefong huet am Titel. An dann hu mer nach eng Kéier de Lugia V hei aklasséiert. An jo, dat géif ech da soe war et. Pulsméisseg, ja, fir 5 Päck ass et ok. Soll jo net ëmmer ze greedy sinn. Aktuell hu mer jo och Paldea Fates gläich hei lafen. Ech kann iech emol schonn do soen, also ech hoffe mol fir de Mike, fir de Luca, fir de Lars, déi wäerten de Projet zesummen opmaachen. Dat do méi Puls dra sinn. Sou, ech si raus. Meng Stëmm wäert eng Zäit laang net hei ze héiere sinn, well elo 3 aner Leit de Projet hei viru maachen mam TCG Opening. Ech soen iech décke Merci fir d'Nokucken. War e bësse spontan dat hei, dofir hoffen ech dat den Video qualitéitméisseg awer ok ass. An dann gesäit een sech vläit erëm wou aneschters. Bis dann an ciao ciao géif ech am Anfang soen. Mir maachen Auge dat mer eis gesinn.